saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa, matukũ 18 mwei wa 8 mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya watinda ata na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Sharon Ndinda nĩwakũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi sya Azimio kũlea Uhuru Kenyatta ailikwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo kũkathĩa ma MCA ma oyu ayasya nĩmathũkũmĩte ala mamanyuvie. Minista Nathaniel Nganga kwasya silikalĩ ya Masakũ nĩkwĩkĩĩthya nĩyaa mawĩa na wĩananu. Na Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa na ũito wa kwonany'a mwelekeo wa ũsonga na mbee ũtetinĩ, nĩ livoti ya ikundi ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na twĩambĩlĩlya, ndongoi sya Azimio nĩileanile na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta kũlikwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya ũũmwe kana broad-based, maimũtũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa aitongosya nthĩ na kĩthũi. Kalonzo na ndongoi ingĩ sya Azimio nĩsyaleana na ndeto kuma kwĩ Raila kana Uhuru nũlikĩtw'e nthĩnĩ wa ũneenany'a ũũ. Maineenea mũkaawanĩ wa Isaac Walton kũũya Embu mbee wa ũvika Kirinyaga, atongoi aa nĩmevathanie na silikalĩ ĩno ya ũũmwe, mayasya kana nĩmeũseũvya ngalĩko nũmũ ya ũlei. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Imwe sya ndongoi ithi kuma ngwatanĩonĩ ya ũlei ya Azimio iineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Embu nĩsyeevathana na silikalĩ ya ũmwe ĩla ĩnasaũviw'e katĩkatĩ wa President Ruto na Raila Odinga, maiweta ta meũsaũvya ngalĩko ya ũlei na ĩla ĩkwĩtha na vinya. We stand strong. Na Wakenya, mtuamini, there's a real big trust deficit in this country. The choice is between kuokoa Zakayo na timu yake ama kuokoa Kenya. Sisi tumeamua kuokoa Kenya na ndio naona tuko hapa leo. Na wengine wenu waliandika huko Nairobi, nataka muwajibu kutoka Embu kwa niaba yangu. Museme yule Kalonzo mlikuwa mnasema ati ame soften position ni yule ama ni mwingine? So we are very determined to do the best thing we know for our country. Ruto must go. That is our position. And those of us in Azimio who have chosen to join this government, because now, you know, even if they were trying to hide it, they have come out. We have seen them make very bold statements. Some are saying, "Oh, Ruto is not that bad now that he has given us a very good position in his government." And they are saying they are not going to fight this government because they are now part of this government. We are saying, we stand here before you, that we are not party to that. Matongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka nĩmaleana na ndeto sya Raila Odinga sya kana President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta anaĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wa kũseũvya silikalĩ ĩno. Mtu akipatikana na shida yake, ataweza sema, "Hata mimi niliongea na Uhuru jana." Kwa hivyo, I don't think that's a way to go. It is very clear. And you are dealing with very responsible leaders who are determined to get rid of a culture of lies in politics. When you talk about my party leader Uhuru Muigai Kenyatta, his mind is also clear. Aliambia watu wa dunia hii, hasa hapa Mount Kenya, "Msiungane, msiende kwa UDA, kuna shida." Sasa hawezi kuwa yeye ndio anaambia mtu mwingine asiende waungane naye kwa serikali. You just need to add one plus one. There's no way he will be, those double speaks are not good for leadership. O ĩngĩ, Kalonzo nĩwavyaĩĩa na ĩtheka ũneeni wa kwĩtha aleeletye mũũngamo wake ĩũlũ wa silikalĩ ĩno, aimenda amũika ma Gen Z kũendeea na kũsukumĩĩa ũtongoi mũseo. This team, we all have Gen Zs in our homesteads, and we know exactly what they are saying. Some of them are saying, "Nyinyi hamtuelewi." We have understood them, and the message is loud and clear. This country will never be the same again in terms of governance, in terms of people wanting to misuse our resources for their own selfish gain. This is serious work under progress. Yeah, and we don't want to use archaic phrases like, "We shall not leave any stone unturned," or whatever. We are serious people. We are very serious people. We are determined. And for example, please disabuse anybody who's thinking that we are softening. Softening what? First of all, we've been very clear-minded. All right? Wengine wanasema we are at a crossroads. What crossroads? We have been here before and we know where we are going. All right? So we want to tell Kenyans we are with you in your villages. Kwa shida hizi twazielewa. Gharama hii ngumu ya maisha. Our education sector is a mess. Complete mess. Where you have a president issuing roadside declarations. Haijulikani watoto wajua wataenda kusoma vipi kwa vyuo. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Spika wa mbunge ya Kitui, Honorable Kelvin Kinengo Katisya, nĩwathana ũkwata mbau ma MCA onthe mekũnĩwa kula ĩngĩ mwakanĩ wa 2027, ayasya kana nĩmonanisye ũthũkũmi mwaĩlu kwĩ ala mamanyuvie. Ndeto ii aneneie kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o kũya wodinĩ ya Nũũ na wodinĩ ya Nguni. Ĩngĩ nĩwasya nũkwatĩte maũvalũku maingĩ nũndũ wa kwĩkonya na mũyumbe wa Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi, ũla ũkwasya ta wamũkwatie mbau mũno ĩvindanĩ yĩla waĩ kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ. Lina Mũsangi na maũvoo. Ũneenea syathĩnĩ ilĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ya Nũũ na ĩla ya Nguni nĩ Mwingĩ ya Katĩ. Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nĩwathanie kũkwata mbau amemba ma mbunge ĩĩ ya Kitui no kenda kũnyuvwa ĩngĩ ya kelĩ nthĩnĩ wa wodi kĩvathũkany'o ũnyuvaninĩ mũnene twendete wa 2027. Nyie nĩngwasya kana ma MCA ma Kitui County monthe me 40 ala me mbunge oyu, ngeendeea kũmũthũkũma namo nesa, nĩmakwate kw'oko o na 2027 monthe ngamasapoti masyoke ivĩlanĩ syoo. Nĩnĩsĩ Ngai akandetheesya. Wendi wakwa nĩ ma MCA monthe ala masakũe oyu me 40 monthe masyoke ivĩlanĩ syoo. Na ethĩwa vetonyekana, at least 20 masyoke. Na maũsyoka asu 20, Nzou no ethĩa vo, Mwange no ethĩa vo, Malũki no ethĩa vo, Mĩw'anĩ, Sila, Kĩmũli, Zack, asu monthe a Kasũngi, na ala molote 20, monthe ngamakwata kw'oko mamũthũkũme nesa. Spika ũũ nũkũweta MCAs aa ta methĩĩtwe monanĩtye vitii mbingĩ ya kũmathũkũma ene nthĩ. Kĩla Nzou wangũnĩe kula natw'ĩka spika ĩ, ndangũnĩe kula kwa niaba yenyu ĩ? Kũu nakwa ndi MCA wa Nguni? Kĩla Sila angũnĩe kula natw'ĩka spika ĩ, ndangũnĩe kwa niaba ya andũ ma Mwingĩ Central ĩ? Kũu ndi MCA wa kelĩ wa Mwingĩ Central ĩ? O na vaa wa Itai? Na wodi syonthe 40 ĩ? Kabisa. Kũu nyie naisye ma MCA monthe ma Kitui County ala asakũe ngathũkũma namo ndaũsisya me kĩama kĩva. Na kĩndũ ngwenda ũwetea vaa nĩ kwĩsa kwĩthĩa saa ingĩ Mheshimiwa Sila, nooka syathĩnĩ syaku sana sana na Mheshimiwa Mũliungi, nĩnĩkothaa kũneena na ngwanzĩa kwosa ũndũ ũngĩ. Nyie ndikĩaa kwosa ũndũ ũngĩ, ngũneena ũkweli. Kwĩsa kwĩthĩa twĩ ndũũ na Mũliungi twĩ ndũũ. Namo pia eheshimiwa makwa manzakũie twĩ ndũũ. Mwana ũũ mwĩamwona mwana mũnini, na ĩla wanengiwe kĩvĩla nĩ aheshimiwa onthe na ala angĩ mate vaa, nĩwonanĩtye ũtongoi mũseo. Na ĩla ũnonanisye ũtongoi ũsu, andũ ma siasa ve kĩndũ twetaa kowau, ve kowau kawaa mũndũ alika siasanĩ. Kwoou ndatonya kũemea vau. O nake nĩnĩsĩ nũkwatĩtwe nĩ kowau kau ka siasa, nũndũ nĩ mũtongoi mũseo. Esa kũka ĩngĩ akwasya, o nakwa nenda ũkinyĩla vaa, mwĩmanya ũndũ mũkwĩkana nake, nũndũ syathĩnĩ syenyu nĩmũmwonaa, ti w'o? Vo angĩ manyuvawa no kwĩtha mayonekaa. Ĩndĩ nĩw'a atangaasya vaa kana nĩ MCA kĩla county, kĩla ward. Kwoou tafadhali mwana ũũ nũndũ nĩ mũnini, Naku nĩ tayari tata kũũgea na kũthi naku kũtembea ĩtambya kwa ĩla ĩngĩ. O ta ũu nũwetie kĩwangonĩ kya spika wa mbunge ya Kitui kĩĩ kĩmũnengete ũthasyo wa ũthũkũmana na ndongoi syonthe kauntinĩ ĩĩ. Mheshimiwa Mũliungi, wĩ MP o Mwingi Central, na wandaie kĩsiasa, na kĩla nasoma wangwata kw'oko, o na andũ masya Kĩnengo ekie ata, nyie ngeendeea kwĩthĩwa naku yana kwova yana, ngũkwate kw'oko kũthũkũma andũ ma Mwingi Central. Ikwĩthĩwa o naku wĩthĩa ũngwete kw'oko yana kwova yana. Ma MCA nĩ asante nũndũ wa kũmũnyuva ethĩwe spika wenyu. Na nũngwete kw'oko na akandw'ĩka. Na nĩkyo kĩtumi mũkwĩw'a kũkitwa mũno nũndũ wa kũkwata Tsunami kw'oko, nũndũ nake Tsunami e vinya. Na tondũ Mheshimiwa Mũliungi waneena, Spika Kĩnengo no mwanake witũ tweete vaa kyamanĩ kya Wiper. Nũndũ wĩ kũsoma university, tũnekalaa nake o vau, amina university anoka tũnathũkũma nake. Kwoou nĩ mwanake Ngai mũnengie mwanya wa ũtongoi e mũnini. Nake nĩtũmũvoya Mwĩai aendee kũmũtethya na amũnenge ũĩ wa kũtongoesya assembly yitũ. Nũndũ kũtongoesya county assembly ti kĩndũ rahisi. Na amea ũtongoesya nĩ anasiasa me ituu mũno. Kwoou tũendeee na kũmũvoya aũngame wĩla thũkũma nesa. Kũripoti Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ena kĩvalũa kyũmũ nthĩnĩ wa kwonany'a mwelekeo mũlũngalu ĩũlũ ũndũ waĩlĩte ũsonga na mbee ũtetinĩ wa ũlei ĩvindanĩ yĩĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga wĩna ũnyanya wa vakuvĩ wa kĩũthũkũmi na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Kalonzo nũwetie vena mwanya, kana vena mwanya nũkũendeea ũkwatana na Raila nthĩnĩ wa ũteti wa ũlei, ateo syama anyanya nthĩnĩ wa Azimio syĩthĩĩtwe iyenda ODM ĩvathũkany'e kũthũkũma na silikalĩ kana kwĩkala nthĩnĩ wa ũlei, ĩndĩ ti syelĩ kwa ĩvinda yĩmwe. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Ndongoi ya ODM Raila Odinga na President William Ruto kwa wasya ũmwe nĩmaneenete na kũthingĩlĩĩla vaingwa wĩw'ano o na ũmwe wĩvo mũandĩkane wa kũthũkũma kwa vamwe katĩ wa ODM na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ateo ĩĩ nĩ ngwatanĩo ya kĩũthũkũmi. Mimi hujua mambo yangu, mimi sifichagi mambo. Nasema direct. Magazeti hawa wanaandika sijui nini, Raila na Ruto handshake, hakuna handshake. Hakuna handshake. We did not form a coalition government, so that nobody should tell us we are trying to compromise the opposition. We did not form, we have no formal coalition arrangement. Ateo thĩna mũnene ũla wĩvo nĩ syama nyanya nthĩnĩ wa Azimio, Wiper, NARC Kenya, kyama kya Jubilee, o ũndũ ũmwe na DAP Kenya. Savalĩ ĩĩ inatiwe mataanĩ nĩ Raila Odinga na ODM ũnyanyanĩ ũũ mweũ. Matunda ma mbee ma ngwatanĩo ĩĩ ya ODM na silikalĩ maisya myanya ĩtano ya maminista yonthe yĩithi kwa ODM. Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Si walikuwa wameshindwa na kazi? Wakaja wakasema wanapiga magoti chini, "Tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua." Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka, yĩonekana kwĩthĩwa aleelisye mũũngamo na kũvithũa no akwatĩanĩe na Raila kũsonga ũu na mbee nthĩnĩ wa Azimio kĩ-ũteti na kĩ-ũtongoi. You see, we must continue to engage with Raila Odinga. He is, as we speak, the leader of Azimio la Umoja One Kenya coalition. There's no way we will not engage with him going forward. And so that is to be expected until we come to a decision on whether to release him to go. Times have changed. And so this is it. Hapana wengine kusema, "Oh, hii namna hii." No. Please look at me and I'm speaking from Machakos. Even if I'm going to remain standing alone, I will stand with the people of Kenya and I will stand with the Gen Z. Kĩĩ ti kĩndũ kĩeni isitolianĩ ya ũteti wa ũlei vaa Kenya. Kavindanĩ ka ngethi ya handshake silikalĩnĩ mbĩtu, Raila aĩ weka myakonĩ ya Harambee House kũĩkĩĩthya ngwatanĩo yake na silikalĩ ya President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, na savalĩ syĩ mbithĩ sya ũndũ ũnavikĩie ũtwi wa kũthũkũmana kwa vakuvĩ na President William Ruto syĩsĩkĩe nowe e weka. Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, "Tafuta Bwana Ruto, ongea na yeye. Kenya ikichomeka, hatutakuwa na nchi ingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini, waendelee, waelewane." Raila ethĩĩtwe aisonga na mbee na kũmũtia Kalonzo kĩla ĩvinda. Ateo kwa mũtongoi wa kyama kya Wiper ngalĩkonĩ yake ethĩĩtwe aimantha nzĩa syonthe kũtũngĩĩa ngwatanĩo ĩĩ yake na Raila, mwelekeo ũla wĩthĩĩtwe ũyũkĩlya makũlyo kĩla ĩvinda. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. If you force Raila to tell our people that they should elect you or they should nominate you to be their presidential candidate, without talking to them, without convincing them, they will not vote for you. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o meanu ma kũĩkĩĩthya nĩkweethĩwa na wĩananu nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosa amũika ala meũthũkũma ungu wa walany'o wa Ng'arisha Mtaa, ũla ũtetheesya kũthesya mawĩthyũlũlũko ma mĩsyĩ mĩnene. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa itheka na wĩana wa masoko Nathaniel Nganga, ũla waelesya kana walany'o ũũ nĩ wa kana nũtetheesya amũika, na vala mũndũ waĩlĩte kwĩtya ilovia nĩ kana kũandĩkĩthw'a. Ndaweta kana ene nthĩ makũsĩĩa mĩtuo ya ũlũsani nĩmaĩlĩte kũkũna livoti. Daniel Mwongela ena maũvoo. Minista mũvĩanĩ wa itheka na maũndũ wa wĩana wa masoko, Nathaniel Nganga, ndaneena nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwĩkĩa mawalany'o ala meanĩte ma kũĩkĩĩthya kana amũika na andũ ala meũthũkũma nthĩnĩ wa walany'o wa Ng'arisha Mtaa nĩmooswa ũndũ vaĩlĩte vate ũlũsani. Ndakũlya makũsĩĩa syĩko sya ũlũsani makũne livoti na mĩtũkĩ nĩ kenda maovisa ala meũkonwa na ũlũsani ũsu mosewe matambya ma mĩao. Mũyuma vu, kĩla mũndũ akauma esĩ akathũkũma mwei wĩva, nĩ kenda andũ ala meyĩandĩkĩthya tũkaandĩka list ĩsu, na tũyamba vu, mũyuma vu mwĩthe mwĩsĩ, kenda process yĩthe yĩ free and fair, open and transparent to everybody, because intention ya governor nĩ kũnenga opportunity ĩno kĩla mũndũ. Vai mũndũ waĩle kũnengane mbesa kwa any officer wa county government nĩ kenda aandĩkwe wĩanĩ ũũ. Na mũndũ yoyote ũkũkwĩtya mbesa, mũripoti kwa EACC, mũripoti kwa polisi, na imũripoti kwa maovisi maitũ, tĩmosee ĩtambya. Ĩno nĩ process ya ũtethya raia, na vai mũndũ waĩle take advantage ĩũlũ wa andũ ala meũ participate. Na ĩndĩ nĩtaisye andũ maitũ maende maka embrace program nĩ kenda tũkethe na transformation. Intention ya governor nĩ kũ make sure Machakos is the cleanest county in the country. Ũingĩ nĩwaelesya kana walany'o ũũ ũla wambĩĩiw'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, kĩeleelo kyaw'o mũnene nĩ kũĩkĩĩthya kana mĩsyĩ mĩnene yathea na mawĩthyũlũlũko kũendeea kwĩkala me matheu, ũvathũkanu na vu mbeenĩ, vala ene nthĩ meũnyamaa mũno maitwaĩĩsya maũndũ ma ũtandĩthya masokonĩ me kĩvathũkany'o. Ĩno yĩimĩte kwĩka empowerment kana kũnenge andũ ũthei wa kũkwata mawĩa, tondũ mwĩsĩ mawĩa methĩĩtwe me moo kwonekana nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, na ngavana witũ nĩwathie kũnenga andũ maitũ mawĩa. So, program ĩno, kĩla mũndũ athũkũma, tĩasya mũndũ ethũkũma mwai ũmwe, na ayumĩa mũndũ ũngĩ, tĩ ũtũngĩlĩĩla. Mũndũ elika just once a month, na ayumĩa mũndũ ũngĩ nĩ kenda, nũndũ andũ ala menda opportunities ithi, Masakũ nĩ makili ma maana. So, nĩkyo kĩtumi tĩte able kũtũngĩlĩĩla mũndũ. Ve amwe methĩĩtwe maikũlya tĩmatũngĩlĩe, lakini tĩimea ti possible, nũndũ ve andũ aingĩ meũkũlya mawĩa na meenda opportunity ĩsu. Kĩla kya katatũ nĩ kũ make sure andũ nĩmakwata, nĩma earn, nĩmakwata mbesa mũvukonĩ. Nũndũ ngavana wathanaa ĩvinda ĩla wetasya kula. Kũ make sure tĩimina program ĩno, wathũkũma wĩa wa ũtũtetheesya kũtuta town. Wakwata opportunity ya kũandĩkwa nĩ county government for that one month, na kũyĩvwa, na tĩĩva mbesa ila syalawĩtwe nĩ national government, the minimum wage, ĩla kwa mũthenya ũmwe nĩ silingi 672. Program ĩno, kuma tamyambĩĩa, nĩtũtetheetye mũno kũthesya mataoni maitũ. Nĩmethĩĩtwe me matheu mũno county yonthe. Na tĩĩkĩĩa, na tĩitũngĩa ngavana mũvea nũndũ nũnatũngelile mbesa nĩ kenda tũkongele athũkũmi na tĩkamĩthũkũme mwaka mũima, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwako wa 2024, 2025, na kũenda mpaka 2027, andũ aa meĩtha maendee na ũparticipate nthĩnĩ ya program ĩno, nĩ kenda tũkathesye mawĩthyũlũlũko na tũi benefit as many people as possible. Kĩla kĩngĩ, nĩnĩneewie maũnungunĩsyo kũndũ kadhaa ĩla tũnathiũũkie na gavana ĩũlũ wa andũ mekwasya ĩ opportunity nĩyaĩle kwĩthĩwa ĩ free and fair, na nĩtũkwatĩanĩie na county government kwamba nĩtũũtangaasa kyumwa kĩĩ kyũkĩte kanzetinĩ, andũ maende sub-location. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ĩsu yake Daniel Mwongela nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ. Nĩtũsyokethete na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũsonge na mbee. Kyumwa kĩmwe nokyo kĩtialĩte mbee wa masukulu kũvingũwa kwa tamu wa katatũ, na asyai nĩmathuthw'a kwĩthĩwa maisyaĩĩsya syana kwa vakuvĩ ĩvindanĩ yĩĩ yĩtiele, nĩ kana iikethonge mĩtuonĩ mĩthũku vala syathĩ sya disco sya ũtukũ syaendeea kũkũnwa mũungu. Aineenea kĩkalonĩ kya Wanda kĩsionĩ kya Kativanĩ, Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, mũnini wa kivu wa kĩsio kĩu Patrick Ndeti nĩwenda asyai kana mũndũ w'onthe wĩna kyathĩ kwĩtha kĩkĩtwaĩĩsya mũthenya ĩndĩ ti ũtukũ, vala amanyĩw'a ma sukulu matonya kũthi na kwĩkonya mĩtuonĩ myathe. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Patrick Ndeti nĩwendaa atongoi ma ĩkanisa kũendeea kũvanĩĩa mbũmbano mũno sya mũika sya kũmataa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya mena ũndũ wa kwĩka na mainatinda mana vala matonya kwĩkonya mĩtuonĩ myathĩ vala o ĩngĩ wakũna mũngũ syathĩ sya ũtukũ ila nĩ kĩtei kĩnene kya mũika a kwĩkonya mĩtuonĩ ĩ myathe. Sukulu nĩ mbingĩ, syana syĩ mĩsyĩ. Tafadhali, syana isũvĩwe. Na ndĩtũnga mũvea kwa atongoi maitũ ma makanisa. Thank you very much. Nĩmũtũkwatĩe syana, ngavana, nũndũ kwĩ na mambũmbano na mũendee oou. Na ndĩkũlya asyai, nũndũ nĩtĩtĩlekilye mũno asyai ĩvindanĩ yĩĩ, syaany'a na mwana waku. Ti sawa? Na ndĩmina ndyasyo, kũũ twa andũ ĩtwakũnie syathĩ sya ũtukũ. Nĩ crusade, nĩ kyaũ? Syathĩ sya ũtukũ nĩ maruvu nũndũ wa mũika witũ. Nũndũ mavinda maingĩ ĩla teethwa na syathĩ sya ũtukũ, no ũpenye ũkathi syathĩnĩ syĩva isu, na ĩtina matokeo no mũmesĩ. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa chief nĩwawetee nĩ nthĩ mena ũthasyo wa kũtwaĩsya syathĩ syoo masaanĩ ma mũthenya nĩ kana kũendeea kũsũvĩa nzyawa yũkĩte. Ala mwĩ na syathĩ, syĩthwe kyaũ? Mũthenya. Wooka nĩũnenga valũa, wenda ũkũna ũkesye, mũnenge mũthenya ũsu ũngĩ. Ndi na thĩna, ovisi ndwĩ na thĩna. Ti sawa? Lakini tulutulu wa ũtukũ, X. Vau twĩ ĩmwe. Ethĩwa maumĩte kũasa, tafadhali, mambĩĩe savalĩ ũtukũ mavike vaa 12. Ti sawa? Ĩĩ, na tĩũka tĩkũne syathĩ nesa. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũika wa Gen Z kuma nthĩ yonthe nĩwakũlw'a umanwa na mĩatĩanĩo na vandũ vake maitũngĩanĩa vinya ũsu wathinĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya. Maineenea Kola ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ kyathĩnĩ kĩmwe kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC kya Mwange, vala makwaya kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ mekwĩthĩwa maisindanĩa atongoi kauta, nĩmaisye kana ona kũtw'ĩka mĩatĩanĩo ĩsu ĩyolota kwĩka nesa, no mese ũtũmĩka ta nzĩa ya kũaanĩa nthĩ ya Kenya. Matongoew'e nĩ Reverend Benjamin Kalonzo, ndongoi ii sya kanisa nithingilĩĩile ona kũtw'ĩka vena yĩika yingĩ ta Alpha, Gen Z, Boomers na angĩ. Kĩla kya vata nĩ kwĩthĩwe na mũuo. Ni serikali izingatie yanayofaa nchi yetu. Na tunaposoma historia, we read history and we get to know history. For example, there was a certain great empire we call the Roman Empire. It ruled the world for a period of 300 years unchallenged, but it was brought to an end by all about its seven deadly enemies. Kwa hivyo ni wajibu wa serikali ishughulikie mambo yake. Jambo la kwanza ambalo lilisambaratisha ufalme wa Roma ilikuwa ni ufisadi. Jambo la pili ambalo lilisambaratisha ufalme wa Romi ilikuwa insecurity. Jambo la tatu ambalo lilisambaratisha ufalme wa Roma, hata ingawa ulitawala dunia kwa kitambo cha miaka 300, jambo la kwanza was high taxation. Jambo la tatu, a nation which does not regard the sovereignty of God will never stand. Bottom line, Jesus Christ, Jesus Christ is the way. Country is facing is, it is their right to ask for what belongs to them, but also they should consider many other things. Number one, they belong to a society, and that society needs to progress. Society will not progress through demonstrations. It is important they consider what they are doing. It is important they talk to their pastors, they talk to their mentors about the problems they are facing, so that they can know how to deal with the problems they are facing. A program like this one of Top Choir can bring in the Gen Zs who can play instruments, who can record music, and at the end of the day, they get something on the table. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩmanyĩthw'a kana Reverend ũsu etawa Benjamin Kalanzo, ti Benjamin Kalonzo, nĩtwĩkwĩtya ũekeo. Tũisonga na mbee, ekali ma Embu nĩmakanw'a maiketĩkĩle kũkengwa nĩ ing'endilĩ ila syũmakengaa syĩmaandĩka masyĩtwa manewe kĩtheka kya eka 44,000 kya Mwea Settlement Scheme kĩla kĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere ya Ĩtheo. Ũkany'o ũkũlilw'e nĩ nzama ya atumĩa Nyangi Ndiriri, ala mawetie kana angangany'a aa meĩtye katĩ wa 6,000 na 14,000 kuma kwĩ ekali kĩsionĩ kĩĩ maandĩkĩthw'e kwĩsa kwĩkwatĩa kĩtheka. Mewetwa ta meũkenga ene nthĩ maimea mekalaa tange kwĩyandĩkĩthya nũndũ ĩvinda ya kũaanw'a yĩ vakuvĩ kũthela. Kunao watu wamepanga njama ya kwenda wakinyang'anya watu pesa zao, wakiwaambia kwamba ati Mwea uko karibu kugawanywa, na wameanza kwa ubaya sana, kwa sababu huku Embu watu wanaitishwa pesa katikati ya 6,000 na 3,000. Na kule nako Mwea watu wanagharimishwa ama wanaitishwa pesa kama 10,000, na Kirinyaga nao wanaitisha 5,000. Tunataka tujulishe ulimwengu na tujulishe wale ambao wanazidi kunyang'anywa pesa zao kwamba kama sio hiki kikundi cha Embu Nyangi Ndiriri Cultural Group chenye kinaongelelea mambo ya Mwea, ama kama sio viongozi wale ambao wako mashinani ambao watakuwa wakiongea mambo ya kuhusiana na mambo ya Mwea, sisi hatuhusiki kabisa kabisa kamwe kuitisha pesa zozote zile. Kwa hivyo tunataka kutahadharisha watu ya kwamba wajitahadhari, kwa sababu hao wenye wanawaitisha pesa, hao ni wanyang'anyi. Wao wanaenda kukusanya pesa wakilaghai watu ati Mwea uko karibu kugawa, wapeane pesa zao wawekwe kwa orodha. Ningetaka kuambia watu wa Embu County, kuna mkutano tulikuwa tumekutana vikundi zote, kikundi ya Council of Elders ya Mwea, kikundi ya Nyangi Ndiriri, na wale wanajiita beneficiaries na ngome, tulikuwa tumekutana kwa CC wa Land, na sa tukasema wale ambao wako na listi zao wapeane kwa CC wa Land, na sisi sote tulifanya hiyo maneno na tulipeana hayo majina na orodha zetu zote, na zingine ziko Athi House kwa Harris Wahome iko huko. Kwa hivyo wale wanadanganywa wajihadhari, wakiambiwa ati watoe pesa hizo, secretary amesema, wajue kuna walaghai ambayo wamejitokeza wakati huu, na tunakanya watu, tafadhalini, watu wa Embu, watu wa Mwea, vile umesikia secretary amesema, mtu asitoe pesa yake. Tũisonga na mbee, President William Ruto easya kana nthĩ ya Kenya ndĩthĩĩtwe yĩkĩa vatanĩ mũno kĩsomo kya kĩũvundi, na kĩĩ kĩkatuma ta nthĩ twĩthĩwa ĩtina mũno kwĩ nthĩ ingĩ. Nũndũ wa kĩĩ, nũvangie kũkĩvĩtya mbee kĩeleelo nũũnenga amanyĩw'a ũtũĩka ũla ũtonya kũmatethya. Ruto easya namba ya amanyĩw'a aa nĩyongelekete kuma mwakanĩ wa 2009, vala amanyĩw'a maĩ 20,000 kũvikĩa oyu amanyĩw'a vakuvĩ 700,000 ala me imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi. Asya o na kau vau ĩtina ũndũ ũũ waĩ na vinya mwingĩ mũno, yu kĩla mũndũ nũkũtanĩa matunda ma kĩsomo kĩu. This degree will serve as a constant reminder. For years, Kenya concentrated on formal education and very little of technical education. When I became Minister for Higher Education, and having assessed our skills audit and realized that we were way behind many countries in matters technical education, I began the journey to reposition technical education in our education system. I remember the Vice Chancellor of Moi University then writing an opinion in the newspaper and saying how wrong I was. But today, We have grown students in our technical education ecosystem from about 20,000 then in 2000, I think, and 9. Now we have close to 700,000 students in our technical education, and we are making tremendous progress. It was a difficult decision then. Today, we all share in its outcome. I know many people contributed, many people worked with us to make that a reality in Kenya. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwasya kana silikalĩ nĩkũthũima na ũkwata mbiti ila syĩthĩĩtwe iivithũkĩa kĩsio kĩmwe kũũya Juja kauntinĩ ya Kiambu na kũete ekali kĩsionĩ kĩu wia. Nĩwaelesya kana silikalĩ nĩkũtũma nguthu ya maovisaa ma ũthingĩlĩĩla mũuo kĩsionĩ kĩu kũkuthũa nyamũ sya kĩthekanĩ. Nĩwatũla mũtĩ syĩko sya mbiti kũthokea na kũvithũkĩa andũ kũndũ kũla kwĩna kware na kũla nyamũ ii sikwatiwa kwĩthĩwa imanthĩte mawĩkalo mbee wa kũvithũkĩa ene nthĩ. Aneneie ndeto ii kyathĩnĩ kya mũtwaano kya Paul Wetosi na Jacinta Wanjiru, ũla nĩ mwĩĩtu wa mũyumbe wa Juja John Koimburi, kĩla kĩtwaĩĩw'e sukulunĩ wa Juja Preparatory. The problem is, nimeuliza Director General wa KWS, iko quarries mingi sana hapa Juja. That's where the hyenas are. And we are going to send a team to drive them out of Juja. But there's a question we also need to address about these quarries. As we mine the natural stone, what happens kwa hizo mashimo? Because they are security threat. Watoto wanaweza anguka huko, zinalete mosquitoes. Sasa hyenas are hiding there. I think is something we need to look at holistically. But in the meantime, we are going to dispatch a team ya KWS to come to those quarries. Tũilika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma mũvĩla wa maaũ wa Mbua Nene tournament season ya kelĩ, ĩla ĩkwetwe mbau nĩ MCA wa Voo Kyamatũ Zack Syengo, nĩyathaũkwa kĩwanzanĩ kya Ndũlĩkye New Light Stadium wodinĩ ĩsu ya Voo, vala timu wa Mũthũngũe FC wakima Kĩthekethinĩ mbao 2 kwa vathei, naw'o timu wa Kalũasi FC wakima Ndũlĩkye FC mbao 1 kwa vathei, vala timu 19 ila inathaũkĩte season wa mbee syakwatwa uniforms ta nzĩa ĩmwe ya kũmathuthya kwĩkĩa kĩthito. Nĩ patron wa Mbua Nene Initiative, nĩye sponsĩte mathaũ ala twĩ namo ũmũnthĩ vaa ma Mbua Nene Cup, na yambĩlĩlye April, na yu twĩ semifinals ila siũthaũkawa August. Na ũmũnthĩ pia nĩtũnenganae jerseys kana uniform kwa timu 19 sya ward yitũ ya Voo Kyamatũ. Na Mbua Nene Cup, aim yayo ĩla nene nĩ kũea talent katika area ĩĩ yitũ na kũnenge anake maitũ ma mũika ũndũ wa kwĩka, nĩ kenda mekalike mũkũkanĩ na syĩndũ ila ingĩ, nĩ kenda methĩe nĩmalika katika sport, nũndũ nĩtwĩsĩ kana sport nĩ ĩvaa na no ĩnenge mũndũ ũndũ wa kũthũkũma. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, twĩ na mũvango wa kwaka stadium ya mũthemba ũũ katika area ĩĩ yitũ, nĩ kenda kĩla location ĩthĩe ĩna stadium ya mũthemba ũũ twĩ nayo. Nũndũ ve imwana syĩthĩte syĩna talents, na nũndũ wa kwĩthĩa mataũvika kĩwanzanĩ kana kwĩthĩa matena ĩvinda exposure, ũkĩthĩa angĩ maekũelewa kana mena talents. But now, Mbua Nene tournament nĩmanengete ĩvuso ya kũlika kĩwanzanĩ, kũthaũka na kũania talents syoo. Mavinda angĩ, wanarika nĩmaendaa itindonĩ ite nzeo, ta kũya mĩkũka, kũnyw'a mbũkĩ, ndawa sya ũlevya. Lakini ĩla imwana syĩthaa syĩ committed iwanzanĩ, na nũndũ wa tournament ya Mbua Nene, nũndũ vena syĩndũ syũsindanĩwa, kĩla imwana syĩthĩte syĩyumĩtye, kĩla timu nĩthĩte yĩyumĩtye nĩ kana isindanĩe syĩndũ ila siketha, mĩthĩnzĩo ĩla ĩketha ĩnenganwe December, tũkamina tournament itũ December. Na mũthya.